Hoja meokgo e tseba ho bua. Hoja meokgo e tseba ho bua le ne le tla tseba, le tsebe se jang pelo ya eo morwetsana motshehare le bosiu, pelong o bipile sebopihadi se bokelletseng mashala a tsa bophelo, o bona bobe ho bao le ba tsotang botle, o bipetsane, o bipeditswe ke ho bona babolai ba ntatae ba pokanelwa ke bohle, ba bulela kwa menyako ya bophelo empa ba entse bobe, ba fetotswe bahale ba bahlabani e le babolai, ba bolaile ntatae Selai o bolokilwe, botle o bone ha bolaisa kwa dirabolloro, ha bokolla sitwa ho bua pokanetswe ke batho e ka diboko, bitsong la barutehi ba babuelli babolai ba bonwa e le bahale, e kae tekatekano e bolelwang. Barui ke bona batho ba bahloki ba hlokiswa botho, ba bokelletswe bofumeng, ba bakelwa bokgopo le boloi, ba popa sa poya fantisia, ba bona bohobe ba hloka boi, ba bolayana bo bona e le ho kgahla badireng, ba bipile bobe ka ba bo tla bitollwa ke bomang.